Eli, Lama zaptani. Boże mój, mój Boże, czemu mnie opuściłeś? Oddaliłeś od Zbawiciela słowa mego ryku. Elohaj, mój Boże, wołam we dnie i nie odpowiadasz i w nocy i nie zaznaję pokoju. A Ty, Święty, mieszkający w chwałach Izraela, Tobie zaufali nasi ojcowie, Tobie zaufali i Tyś ich wybawił. Do Ciebie wołali i uratowani zostali. Tobie zaufali i się nie zawiedli, a ja... Jestem robakiem, a nie człowiekiem, pośmiewiskiem ludzi i wzgardą narodów. Szydzą ze mnie wszyscy, którzy na mnie patrzą, rozwierają wargi, potrząsają głową. Zaufał Jahwe, niechże go ratuje, niechaj go wybawi, jeśli go miłuje. Ty zło na mnie wydobyłeś, bezpiecznie kładłeś u piersi mej mamy. Zdany byłem na Ciebie od urodzenia, od łona mej matki. Tyś mym Bogiem, Eli. Nie bądź daleki ode mnie, bo ucisk mi grozi. A nie ma wspomożyciela. Osacza mnie mnóstwo cielców, byków Baszanu otacza. Rozwiera przeciw mnie paszcze lew drapieżny ryczący. Jak wody jestem rozlany i rozłączyły się wszystkie me kości. I serce jak wosk topnieje w moim wnętrzu. Wyschła jak skorupa moja siła i język przywiera do podniebienia. Kładziesz mnie w prochu śmierci. Otacza mnie sfora psów, zgraja złoczyńców osacza. Przebodli me ręce i nogi, liczę wszystkie swe kości. Oni na mnie patrzą, sycą mym widokiem. Mą suknię między sobą dzielą, o moje odzienie los rzucają. Ale Ty, Jahwe, nie stój z daleka, mocy moja, pospiesz mi z pomocą. Od
ocal od miecza duszę moją z mocy psa. Jedynaczkę moją wybaw z paszczy lwa i z rogów jednorożca. Ty, który mi odpowiadasz. Będę opowiadał braciom imię Twe pośród zgromadzenia. Chwalił będę Cię, bojący się Jahwe, wysławiaj Cię. Całe nasienie Jakubowe, sławcie Go i bójcie się. Całe nasienie izraelskie, bo nie wzgardził ani się nie odwrócił od utrapienia ubogiego i nie skrył przed nim oblicza swojego i wysłuchał go, gdy ten wołał do niego. Od ciebie płynie moja pieśń chwały wielkim zgromadzeniu. Śluby moje spełnię bojącym się Ciebie. Będą jeść u wody i się nasycą. Będą chwalić Jahwę, którzy Go szukają. Będą żyć serca Wasze zawsze. Wspomną i wrócą do Jahwę wszystkie ziemi krańce i pokłon oddadzą przed obliczem Twym wszystkie rodziny pogańskie. Bo Jahwe objął królestwo i panowanie nad narodami. Będą jedli i przed Nim klękali wszyscy możni ziemi. Przed obliczem Jego będą się kłaniali ci, co wprog wstępują i sobie życia nie zachowali. Nasienie ich będzie Mu służyło, opowiadało o Adonai przyszłemu pokoleniu. Przyjdą i ogłoszą sprawiedliwość Jego ludowi, który się narodzi, bo On